Again and again, son of Africa, within the African land. Utalo of Gala. Here we go. Gina Tando, Tando of Gala. Yakazana enhle uyapi, uya sihlale, diyabe zulu emafini, funu fana namafu. Yakazana enhle uyapi, uya sihlale, diyabe zulu emafini, funu fana namafu. Come on my love. Umsa. Hayi ntoni na ungiphazanga kanani mthomi yakho? Ntoni? Xolo man ngawukuyosondela. Hayi man. Usewa rude. Uthi mba rude nandi ncamile phokolezise. Phola, cool down. Ncamile nanthunyiwa. Andizuthatha ixesha some seconds nje. Ndifuna ukwazi una uphi uBrenda? Brenda zambuza kum. Chomi yakho kaloku. Ngoku Wayethe kum uyona best friend yakhe. So xa ndimkhangela umuntu oyichomi yakho ndingamfumani, where else should I go? Funeke ndimbuze kuwe. Brenda kekho. Kodwa kanjani nisandudibana naye? Uske wathini? There is something else. Ufuna ndithini ke uhambile uBrenda? Best friend yakho Brenda. Ndingenza njani ke bandifumane? Andiyazi kaloku uzonza njani. Ndizomlinda abuye ke. Tell me, ucingwa njani? Was you my only way out? Ndingenza njani? Ngeke wandabe ufuna ndithini? Uncedise ndikwazi ufumana uBrenda. uBrenda ugodi suwanjisiwe ngutatakhe. Usuke kuthiwa makahambe ku-holiday ngenxa yengxaki ke bebekuzo. Ingxaki mhlobo nde. Yho, one day now uzoba kwi-problem efana nale yakho. And xa udibana ne-best friend yakhe usithi make ubuze uba uphi, avela akuthuthe kanje. okay ke. uBrenda wena udibene naye ekwi-relationship engekaphumi kuye nomnye umfana. Namfana bembhulisha senjwa urongo mana mfana even ayinako wabo phaa kutatakhe amthuthinisha utatakhe yabo. So baqomba utatakhe ngoku uze yonke loo nto iphele makavele ahambise uBrenda lo ngoba ngathi yabo mathi uBrenda lo yingxaki. So makamhambisa ahambe kwenye indawo ebethwa ngumoya. So meaning lo mfana is some kind of a bully. Ukufa yho urongo namfana uyibhuli grit. Uba ndikuva kahle you are saying lo mfana bebhulisha ade abhulishe nakutatakhe. Ngumfana onjani yena? Ngawuke undinike i-description. Yi-black bone yena. Umfitshane unethinti. Ithinti yakhe imaroon. Nethinti emeroni. And fit. Umnyama. Umnyama. Hayi thanks, you made my day. Yakazana enhle uyapi, uya sihlale, diyabe zulu emafini, funu fana namafu. Yakazana enhle uyapi, uya sihlale, diyabe zulu emafini, funu fana namafu. Come on my love and I will take care of you. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. Just don't want you physical, I want something more from you. From you. Want your secrets, want what lies in the deep mysteries of your Deep mysteries of your heart. Kongo. Kana. Hayibo, andiphuphi na? Awuphuphi icuketa mnyena. Lona. Wethu ufako wami. Uyaphila ke fako? Ndiyaphila, umqambi uphilile wena? Hayi kusekuhle. Usukaphi? Hayi kaloku lo mbuzo lapha kulo. Hayi mfazi nje. Emveni kweminyaka mingaka uba ndikhumbula kakuhle lishumi elinethoba leminyaka ngoku. Imali Ndihleli nalo mntwana apha ndikhulisa lo mntwana kanzima. Fako. Usukaphi? Impendulo yalento uyibuzayo ikwalapha kulo. Nothi kulo. Zonke izimpendulo uzifunayo zixhomeka apha kulo. Ndingekho nje nguwe. So andiqondi ngandibuza lonto. Ungena kulaa mnyango?
ubumke kumngakhange uthi ubuyaphi wasuka walahleka uyaphindula ngena kulaa mnyango uzothini ke ngoku ukwam kalofa kwam ndize kwam apha uphi umntanam kodwa phezu kwale mibuzo yisho ubundibuza yona uphi umntanam unganibuza unomntana wena umntana ukhuliswa njani iqala siqale kuloo ndawo ukhuliswa njani umntwana angipha amanzi zisendancane ininzi le napha amanzi mna iyapha ekitchen lokhu amanzi vele kukwam funeka ndiyi andiqiniseki ngolu hlobo uthetha ngalo kumele undicela Yakazana enhle uyaphi buya sidlale ndiya phezulu emafini funa ufana namafu yakazana enhle uyaphi buya sidlale ndiya phezulu Ubona nje ndibiza le ndawo so then that's why ubona ndikhangela ndibona uba no le game uyadingeka. I don't know nongeyesu Kristu ke kuso kundibona ngemini kaxa ke sinqabelana uthi hayi xa undibiza ndiyayazi ukuba ufuneke ndikuncede qho uba ndiza kunceda uba ndiqhela unceda. Tell me how busy are you at the moment? Akho ndingakho okwangoku I know if awukho busy maske siyam masikho ngqala. Uyayibopa sibambela ama-joints kancane nje kuthiwa yintoni igama layo Ken sis Ken yeah you usually have different strings like sunset what you call epic piece and then the usual the exodus and then we're gonna Ken in his qualities of like giving you a body high instead of a mind so basically can function besides the other strings like I'm a Indic I can't work it you can't smooth that on a working thing uzavanga ufuna kulala you know I can feel it so this is the best that's why I always crash this one That's it. Eta, good job. Sure. Sanders, you still remember? Yeah. You're a bit fool when I was working with my girlfriend. Somebody calling me. The thing you were talking about that time, that I would catch fire or I see fire or whatsoever you were calling it. It's also about only the one. All you want. But before then, from a while, whatever nonsense we ends up he has to come to stop. What nonsense are you talking about, man? After you come, wherever Listen. You have to do. No, guys. No. Wait. Nothing is going to happen. I just want this guy to know. He thinks that because he's big, he's hard. But the bigger you are, the harder you fall. Yeah, what this shit is saying. I'm not the type of a person that anyone can move around bully. Yeah, what this shit is saying. Anti being disrespected. I came here to give you a straightforward order. No, Just listen, sit down, my friend, and continue. I don't want to hear anything to do with Lamzi. The next time you see me, it will not be like this. That time, he cannot do anything. I hope the words are sinking. The bigger you are, the harder you fall. Next time you are going to do this, you regret the day you were born. You cannot move around bullying each and everyone. This is your first and final warning. Next time, there won't be any next time. Do you hear him? I don't even know this fucker. I mean, how do you say you know? Nah.
ngibula mntakaba uqala ubona laa ndoda inguwe leqa ke emva kakhe hayi lo mntakaba kanti umntu uyazazi uba uneyajenda engaphaya mfana othi ngomphilo mfana uthetha ngayo lo ekuncedile kaloku kweza laptop zakho into leyithethisa loo nto ngomntakaba kudale kubhuqa oko ngoba ubungekho oko bekukhangela mntakaba ufuna ukhangela mna khangela wena thina ayelela ngakho bokunakwetana hayi mntakaba kodwa ngakubuzela lapha kum ndifuna nguye funa nguye uyawathini like yo inintsi into bethetha lamfana fana ngendibasela ndishwele ndibashe into nje umntu ophekayo phezulu so ndizambamba kuWhatsApp okay hayi sonqala ke u-free mode Facebook anadatha sure kwasithwa kwakuthi yabona pakuthi intombazana yakwazi uyinika i-10,000 akho nomnye umzali wayo onomba nabani nje ozoyibuza boyithathe phi lamali makalinga akhulelwe nje umithisa nje wena uzoba ngathi le ndoda kuza umama wayo utata wayo ibrothers zayo in fact ivillage yonke yonke iza emva kwakho ufuna ntoni ufuna ukuqonda uba ngibalo umithisileyo no meza kuza kwamntu lali yonke wena waza kabuhlungu kuloo ndawo kuthiwa kuzokwenziwayo beza kuwe kaloku unantsini kodwa imali leyo kade uyiqhuba beyitya bathi masithethe nyana kwenzekani kule ndoda bona kona wabanga tu namhlanje into kuthiwa into estress le kanye kule ngayo umntango emadoda lekisani le nto yindlalo kuni kumi kukufa thiko lathi isele liphantsi kwamanzi uyabona wena mntakwethu andingomntu ufana ibambi ifowuni ndithi ndingqengqile phana ndiyayiva ikhala ndisebuthongweni uba yeyam le fowuni ikhalayo kanti kankosikazi thiko yasemhlongozo nako ke ayibanjwe ifowuni yomntu ndithuke sendiyibambile xa ndisithi ndiyibamba ndiva indoda umfo apha osebenzayo ipilenja noba phaa kwam kanene kuthengisa izinja angayibeka ndingazaziyo mna ngazisuka apha ezinja uthi heyi hello uthi ikhona le nja uyabona unkosikazi unezinja zithengisayo phaa kwam cha ezinja zisuka akho nja kwaphaa kwam uwe le nja kuthethwa hayi madoda ndim lubuzo ebandiphi kanti ihambe mna ayakho yakho hayi Mbona ntombam ufike nini nasisi ndiphilile kodwa kunjani ufike nini nantombam kudala ndifikile xa ndive ungekho ndaleqa kuphumza khona iifoms kuthiwa ziphumile ekabeke mntanam kuthiwa ziifoms zantoni ezo hayi ziifoms nje beziphumile zemsebenzi loo nto wambe kakuhle esikolweni mntanam upasile tata ndihambela kuhle upasile mntanam ndiyabulela kakhulu upasile uthetha ibheke nje hayi mntanam into ebhekile wena zawuxelela ngayo kodwa into endiyifuna ukuyincoma kuwe into yoba kuyanyanzeleka ndikuxelele inkukhu ngendlela oqhube ngayo esikolweni ibheki leyo nasizawuthetha ngayo ewe kuyafuneka ndikwenzele into ukukukhuthaza ngoba banqabile abantwana abapasayo kule mihla abantwana bafike badlale esikolweni bayeke le nto bayithunyelwe ngabazali fike bedlala wena ke mntanam ndikubonile uba uqhube kakuhle esikolweni into zakho zonke ziyandonwabisa sobuya zokuceba nokuceba ngoku kutheni mntanam hayi tata into ezintsha kaloku funeke upgrade ungumntu ungaphaphi heyi ndijonga inkomo kuwe wena akho kuphapha ndijonga inkomo kuwe wena ungaphaphi mntanam loo nto intle ibhegi yakho sana inkosi mntanam awuyingxamelanga le nto yale bhegi hayi ndifuna uyazi seyazi and yile dala ibaweni awuyingxamelanga le bhegi hayi mntanam hayi khululeka into zonke zizawulunga zizawulunga sisi ke fa kula manzani katshintshina nisasela needonkina uapha emaxhoseni hayi nicucuki bathi nocebana oompompi bayaphi gula ngala manzi wethu uyandixaka ke hayi bo ubrenda lumdala kangaka brenda kuwe lo mntanam ewe hayi mntanam
Hayi bofaka uzange umxelela nomntana ngapha. Ngixelele ntoni? Ima mntanami ngizakuchazela. Brenda ungumntana. Nanku unyoko. Zange ukuxelela uyihlo ngalonto. Hayi hlala phansi mntanami ngizakuchazela. Hayi xa ndihlala phansi ndidinga incazelo etyebileyo futhi. Umama Lalela kaloku mntanami. Uyabona kuphenduleka ngokumntanami lo mbuzo ububuza webheki. oh soyibheki yakhe. Ibheki lena ifike nayo umama lo. Ngothi umama lo unyoko. Yema wetata ufuna wawuthe apha ngona ndihamba. Mandihambe andizibana mama omncinci xa ndibuyayo. Ngubani ngokulo? Hayi andinguye umama omncinci, ndingumama wakho. Ima kaloku mntanami. Faka uthetha inyani apha emntaneni. Lo mama lo ndimbona nami engena mntanami emveni kwexesha. Uyayazi nje bendikukhulisa ngayo. Engubani yena? Umamqombe. Bamqombe waphi tata? Brenda, nanku unyoko. Lo akasana. Lo nguyihlo ma. Lo nguyihlo umyenami, ungumntana wethu. Hayi. Emveni kwexesha mntanami umama lo wakho waye walahleka kwemka. Kumahlande inyuka kwemitshato ke uyazazi umsemncinci kuzawuzazi ezo zinto ekuhambeni kwethuba. Ngawaphi lawo mahlande nyuka ngenza umfazi ashiya umntana wakhe. Lo lupho ligquthe ngaphathekisa umfazi. Hayi sisi ezinye into nami sazibuza zona. Lo mbuzo ubuzayo kulona ubuzayo ke nami ke ngoku. Uba gqutheni lakwenza uba mushiywe mnyoko. Kodwa wayena nyoko mntanami nami. Ndinamabhongo. Brenda mntanam, somdala kangaka. Unomntana wena. Umntana Brenda. Uyamazi umntana ukhuliswa kanjani? Brenda, Ukuthi mntanami. Umuphi mama iminyaka sokuba ndingabikho ecaleni kwakho buzapha kutata. Ukuthi mntanami. Kuyisho wonke neempendulo zayo yonke lento. Oh, ngenxa kungutata onempendulo zayo yonke le nto mama undishiye wena. Ukuthi mntanami. Uyokunikela igunya Unobangela. Mama, iminyaka le yonke ndidinga umama ubuphi? Ukuthi mntanami. Ukuthi Lokuthanda ukuthi iminyaka le yonke ndidinga umama sengixela kona ngento ngumama. Akukho nebali endilaziyo noba ibonakala kanjani ebusweni ngokusonixela uba nakuba mama nawe nakutata akho ngumntana akho njani. Hlala phansi mntana msocacisa. Andizihlala phansi. kaloku mntanami awunarayithi undikhomba. Awunarayithi mntanami ndikukhulise kabuhlungu kangake kundikhomba. Umsindo awulungisi kwazinto. Kanti nokuve yonke ingcaciso uba kwenzeka ntoni. Hayi andiyidingi yakho ingcaciso. Tumkona. Wena tata uninzi kusafuneka sithethe ngako. Ndiyabona niyandibhidisa ibongqondo yam iphitha-phithena ndiyazi neyona. Mntanami sizawulunga izinto. Suvele uhambe nje kanjalo simamele. Uyabona mfana. Kunje nje kungenxa yakho. Sekunje nje kungamxeli inyani umntana. Kuba ngezingekho kule ndawo ngoba umntana omxeli inyani. Yephi mamqombe lenyanda ngimxela lo mntana. Uyasazi ngimxela amanyala enzekayo okumshiya. Oyena usazi isizathu nguwe. Ngimxela amanyala okumshiya. Hayi. Akekho umfazi oshiya umntwana noba ime kwidala. Into ayithetha lo mntana engekho right. Noba ime kwithini akekho umfazi oshiya umntwana esithubeni. Ndandimshiye endaweni right. Umntwana akashiywa ngumzali wakhe. Noba ime kwithini akashiywa ngumzali wakhe. Loo nto faka benze indawo uyutshintshile. Hayi, omakhelwane bam basekhona apha ngemva. Umantsholo. Ufuna uqala nto naniyenzile? Usenje awukatshintshi uhamba ke ndibethwe ngumoya sayithetha later ke. Mamqombe uqala le nto naniyenzile usafuna uphinda ngaloo nto? Apho into benze khona benzobona umyeni wam nomntwana wam khamke ngenzayo koomakhelwane ke bepholisa intloko mani. Mamqombe usabuya usenje? Hey ikhona ingxa. Yaqaphela mosibani bendiphethwe lizinyo levebhele. Ukuthi okwelizinyo landiphatha. Man kandithi ngabe ikhona ikeyboard etsho tshi ngapha. Hayi kanti intente kandifika pha ngo-rev pastor ntonto se. Wathi uyothandazela. Ndiyothandazelwa pha. Xa ezinyo yakaphi lo. For elizinyo. Xa ndifika pha sathi sisikhona ingxaki ndaphinda ndaqaliswa kwi-wheelchair. Yaqhuba inkonzo yathi ikeyboard iphethe umfana ngavolo kanantsika. Wathi mabeze ngaphambili abantu abagulayo ndaphutshwa nam bakwi-wheelchair ndawutshona pha. Xa ndifika pha kwathiwa phakama mfana ohleli kwi-wheelchair. Ndaphakama ndicimba mna uzozithandazela. Kanti ndinjonge emva yatsho latsho lonke ibandla ngemva kwavele kwithizela labe lindiphethe izinyo. Bathi uma ngowona uphakamile kanti uqhaliswa lizinyo. Bathi mandiphakamile ndibikukani ndiphela lizinyo libuhlungu.
itshona lisebuhlungu nangoku elizinye ubuye ungaphilanga ungathandazelwayo ubuye saqathwa nangoku ufundile ezinye ayo Yakazana enhle uyaphi buya buya sidlale ndiya phezulu emafini funa ufana namafu Hayibo Thobeka, usaphila na kanti? Hayibo, bendizoyaphi na? Ubuve ngathi ndingayaphi, ndisaphila ndim lo. Hayi bendimandizotshekisha nje, ndakugqibela kudala. Ndivile into yobana kukho abona umuntu ofana nawe ngena apha ngaphakathi, ngoba bendimandizoojonga. Untsho uthini kwam sef? Hayi sisi, mandikhe ndiphume sizawukwazi uthetha kakuhle wethu mani. Thobeka sisi, ilandelela laa nto wawuthi wena ndikwenze nzima. Ngoku ndiweyiste ixesha lam lonke into yoba mandize apha, ndaweyiste ipetroli yam uba ndilandelela loo. Kwakunini ngoku? Kwakukudala kwasebancinci. Wathini? Yayibangela uba kaloku ndingaphenduli into yoba ndandingayikholelwa. Le nto ke injalo because wandiphika ukundiphikeni kwakho mna namntana nawe. Andithethi into ke ngaloo nto, into endifuna ligazi lam ngoku because ndihambe ndixelwa kwezi ndawo ndihamba ndisiya kuzo kuyathethwa ngale nto yobana ndinomntana olapha kuyo intombi eseyimdala kaba lo mntana lo akahlalanga kakuhle ngoku namaphupha awekho mahle. Uyabetheka ngokwapha ebomini bakho uhamba ukhangela lo wam umphikile. Eyokubetheka ke sisi. Jonga bhuti andinamntana nawe. Eyokubetheka ke yakho ke sisi, mna ndifuna igazi lam. Sami uyandibazisa mani mna bendisaya kwamakhelwane le incumba yamadala undiphathela yona izundenzela. Kanti uzawuyeka ulibaseke, kanti uzawuyeka ulibaseke umntanam ndiyamfuna nam ndandizawukhula esithubeni. year they say there's a different strain that's developed. So this strain can originate from... Hi. Hello guys. Hi, this is Njani. Give thanks to Arina. That's the one. No problem. That's the one. I'm not feeling a second. What's wrong? Why when I'm touching you? Hi. Why? Am I smelly? I can't reach on tongue. The sugar's lalling and the car feeling essentially. One ball and car feeling essentially. No man who was so good. These are good season. Fun is flying up. The call you What drama are you talking about? in the best ones are like really
So Listen here, ngiyacela ungaphindi andifuni idrama ekhaya ungaphinde uye ekhaya ungaphinde ucacisise utatam. So ndiyacela ke yonke le nto ibingcutshungcutshu phakathi kwethu iphele accept. Can I speak now? The deal. I can do anything for you, Ndizomlinda. But then, what you're telling me right now is never gonna happen. Are you crazy? Are you fucking crazy? Don't you know I fucking love you? Why are you treating me like this now? Just because of that fool who came through. What's his name? That fool you're... That motherfucker even came here today. And like, I don't get you coming here to tell me this shit at my workplace. I don't have time for shit like this. Hey. And ndizokwenza into endiyifunayo ngobomi bakho into ibindidibanisa nawe iphelile accept. Just like that. That's never gonna happen. Remember the time I was telling that guy about fire? Right now it's gonna happen. You check? You hear me? Are you threatening me? I'm not threatening you. Wenza ntoni? It's not a threat. Mamela ke andothuswa inyoka efileyo. Yabafana? Hayi ndisentweni enjeni like serious. Yo. Zwithina lena na? Ayaqhela lo mfana lo. Cacile ukuhlala kwamabhuzi ba. Wangaphinde bakadamdala. Sithethe sobabili. Okokuqala uzixolisela kungabikho bomini bakho. Okwesibini khona into ebalulekileyo efuna ithetha kuyo. Akekho umzali ongasuka kushiye ngaphandle kwesizathu. Kukhona izizathu esingenakwazi uzixoxa nabantwana ekufuneka ziphelele ebantwini abadala. Bengakushiyi ngokuba ndingakuthandi. And ndingumama wakho ndakuthwala inyanga zalithoba. Ndiwenza ubungqina okubonakalisa uba ndiyakuthanda because abanye abazali bohlulakala. Okunye ke mntanam okubalulekileyo okokuba namhlanje ufuneka uzazi uba ungayibona inzima wena kodwa ilula. And ndiyayazi ungayamkela okanye ungayamkeli. Utata uhleli naye ucimba ngutata ayinguye utata. Intoni? Injalo sisi. Hayi mamthini na? Utata lo uthi ngutatakho ayinguye utatakho. Mama. Uyafika apha nemigodlo yesuitcase. Emveni kokuhamba iminyaka eyi-19. 19 years mama. Uzofika claim ba nomntana. Okay fine. Ndakuvumela wahlala notata apha ekhaya. Usithi ndingumntana wakho. Ndingakayamkeli loo nto uza nesibhadlalala soba lapha utatam lo ndikhulele kuye ngotatam. Uza kuthini umthetho wakho kanti kwenzeka ntoni tata mama kwenzeka ntoni? Inyani ke sisinjalo iyaqala. Ayinguye utatakho lo ucimba ngutatakho. Ndandicimba ndibaleka iingxaki zam kanti iingxaki zona zisandidinga zinilindi. Amanyala ngixela wona. Hayi ngawenyoka eyakhwela emthini ngenaminyaka. Hayi ngeke kunzima futhi uyamkela bithi futhi soze ndayamkela ngoba utatam ebenethwa zimvula endifundisa ukuhamba wanethwa zimvula endisesikolweni engenamali sihlupheka apha endlini wandisesikolweni ndaphumelela ndampasa ugrade 12 amagqabini ngenxa bendifuna ukwenza ihlampawuthi ngokuzonxeba lo tata ndihleli naye iminyaka ingotatam. Hayi mama cinga elinye icebo thethe enye into ayile uthetha uyandiqatha ngoku. Ayikho into ke sizenza ithethe. Obalekile inyani yona ezilong ndiyikhuphile kumo yazi namhlanje. Ndiyayaza ukuzibalula uyamkela but kufuneka uyamkela injengoba ndikuxelela. Otherwise ungabe uyicinga ke ngabe ndikushiya kona ikho into ongaphinde uyifumane. Emhlobo bam sagqibelela kudala lamini sasincokola pha.
Oh, ngalamini, yalafana. Hayi ndiyakhumbula. Cha ke ngoku into azipheli ezifuna uba sisidibanise. Ndinengxaki. Noba uyawuthinda ngumhla kangxaki nawe. Kuba bendanditshilo nawe. Hayi last time nguwe unceda mna. Izandla ziyahlamba. Ndinengxaki apha mhloba. Andingomntu ofana abuye uza kwelicala nje uyazi basike sinqabelana ngokwentsebenzo. Ndisuka ngaphaya eKapa. Ndiqonda uba make ndizinike ithuba. Ixesha eli lonke kunento ebisoke inditya njengoba ndihleli napha eKapa ndihlelanga kakuhle. Iyandifikela le nto nasephupheni. Ndikhe ndiye ke nakwabanye abantu bandixelele into yokuthi ndinomntana oyintombi. Ngaphambili kuyayiqonda xa uyindoda indlela ibande. Sihambe mos sibamba phaa naphaa kwaba bantu. Kwaba bantu. Ngoku kunomntana endandithandana naye wayendithobeka. Watsho ke into yobana ndimenze nzima. Yaphela ke sithubeni. Sayeka njengoba mna sasihlangene esikolweni kwanyanzeleka ukuba ke ngoku mna mandikhangele umsebenzi njengoba ubomi obude. Ngoku loo nto leyo iyandivelela into yokubana mna ndinomntana ongahlelanga kakuhle kule ndawo ahleli kuyo mna nditya kamnandi eKapa ndiyaphangela. Kuthiwa ke ngoku into zam zivalwa yile nto. Siyavaleka kakhulu. Ngoku ndizamile kukwehla kwam ndake ndahlangana ndazama udibana ndibuza apha ebantwini kwathi uthobeka kwabonwe ndayilandelela xa ndifika nyhani uthobeka ndimbonile. Uthini ke ngoku? Uyabhebhetha kaloku ngathi ngumsholuki ingazange sazana ngaphambili xa ndisiza kule imeko. Isizathu soko ke andisazi. Kodwa ngoku njengomhlobo ndirhalela uba ukho ndincede mani kuba umntana wam igazi lam ndiyalifuna. Umntana ndimfumana. Izinto engenamsebenzi ezi. Khawutsho ufuna wena umntwana abuye. Mntana wam kum, igazi lam kum, libhongo lam eliya kwaye seyimdala laa mntana. Mamela ke indlela yokubuyisa umntwana ihamba through kumamakhe. Mamakhe. Ya, into masiyenze kwaye into mawuyenze wena. Kufuneka at least uyenze umama athambe. Uba uyathamba umama umntwana uza naye egijima. Sawumenza njani lo wayingathi akafuna? Hayi lula mani wena ndizokulungiselela ungowam wena. Sokudibanisela. Obethe khawenze mhlobo. Sokudibanisela. Funeka sithathe idabula vala. Yanombisi. Ngizokumixela. Khawenze mhlobo yodwa ngonwaba kakhulu. Manje kancinci hayi into engenamsebenzi. Ntombi yami yokuqala nokugqibela. Awuzolala. Phephetha nje. Thatha leni into ungayithatha. Uphephetha kuthini ke? Thatha nje ufaka amanzi. Ufefeze nje endlini ukwazi igama lakhe. Uthi ndifuna umntana wam. Eze nawe umntwana uza nomama wakhe. Wenza loo nto sinike insuku zibe 3 uzobona. Uzobuya ngokwakho. Hayi ke kuhle ke mhlobo wam. Ndiyabulela kakhulu manje. Iyabulelwa. Kulela hamba. Okay. Mamqwambe ndidima ndikubiza. Nangona indlela oye wandishiya ngayo sisathetha wathi uleqa abamelwane. Kodwa ikhona into enyanzelisa uba mandikubize. Ngeli xesha uphumayo uthi uyobona abamelwane. Uke wafike wema ngapha kwegate. Eyona nto yantsala ke kula pipip obesitsho apha phandle. Ndiyaqonda uba maka ndisabele ndikrobe. Ilishwa ke leli lokuba ndivele ndifike uncokola nalo mntu wemoto. Khakuthethe inyani ntombi yasemaqwambeni kwenzeka ntoni? Yintoni ngoku lo thetha ngayo ngokufaka? Kaloku ndivela mfana ebuza izinto zabantwana. Uba abantwana kwaze kwathini utheni weba abantwana okanye wenza ntoni ithinto yakho nabantwana kuba ndimva ebuza into yomntwana ithini loo nto? Umntwana otheni lo ufaka ngoku? Hayi uyabazi abafazi abaninzi bebulawa njengamadoda okanye besonzakaliswa kusenziwa nantoni nebuhlungu kubo zinto ezinje. Ngoba ndithi kwendiyivile laa ndoda ikubuza into yomntwana yathi ayibuyi ngamva. Umntana uyamfuna ngumntana otheni ndim ufuna ubuza kuwe kutheni? Umntana otheni ufuna uyela ndoda? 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 Um
Thethi inyani, ntombazemaqwambini. Hlisa umsindo kalokufana. Subuza uhashi. Ndifanele ukuba undibuza into uyayazi lo ndithethayo. Uba yeyiphi le nyani ndiyifunayo, ndifuna inyani kwenzeka ntoni kuwe nomntwana nalaa ndoda iyakubuza abantwana. Khona mhlawumbi okanye into yenzayo uyekweba abantwana uthi into yakho kanye. Akululanga. Okokuqala mina ngifuna ngiqale ngicela uxolo. Laa ntoni ngoku? Qala uyandivumela uzandixolela? Khawuthethe. Andifuni ukuthi ndiza kuxolela, ndifuna ukuthi andizukuxolela, kodwa khawuthethe. Ingxaki zethu sithanda uba nezi kakhulu. Seside sikwesi simo nje. Asiwa ndiqonda uba mandikhokhelise uxolo kuqala. Mina ndibuyile nje ndibuyiswe yingxaki. Bendicinga uba ndiyazilungisa ngoba ndimkele ukushiya. Xa ndiyazibona uba iingxaki zisadinga mna zindlindile. Laa moto uthetha ngayo eyona nto ibalulekileyo okokuba uBrenda lo ungumntwana wethu ayinguye wakho. Hayi uthini? uBrenda oyena tata wakhe ngulo bendithetha naye. Andikuva mina. Hayi bofaka ndikahleka njani ibuhlungu nje le nto. Kaloku ngexesha sidibanayo ndikuxelela uba umntana ndimzele phambi kwexesha. Kungexesha ndixakwe yingxaki. Umntana yena ayinguye wakho. Tu. Yilithi kundiyekela kanje. Ungasandityhile nathi xolo ummangaliso ndiwuva namhlanje. Iminyaka engaka kubaniswa lo mntwana. Yilaa ndoda bendithetha naye phaa emoto. Ndiyintoni mna kulo mntwana? Ayo uyokwanto. Yo yini ukutshintsha kobomi bam badivektela le meko ndikuyo ngoku kanti lonke lo xesha lilize ndizawuphuma kuyo yonke le nto ndingaphathanga nto. Lo mntana ndimkhulisa kabuhlungu ukule ndawo akuyo ngoku. Namhlanje ufuna uxeba lo mntana uyehlukana nam ayingowam. Hayi andiyiva ndiyithethayo. Kuthi andiyamkeli. Jonga kofinjo la ndizayilwela le nto ayikwazi ukwenzeka. Ngegazi kaloku. Ayikwazi ukwenzeka le nto. Okubalulekileyo kaloku kufaka umntana ufuna emazazi imvelaphi yakhe. What about ngam? Right uthini wena ngendleko zam? Nokubulala uncolile manje mfazindini. Awuncolile. Awuncolile ngokuncamile. Kuphela nto ebuyeleyo lena. Uzoveza inyani iingxaki zam bezidinga loo nto. Hayi ngokuncamile. Uvele ubuye mfazindini uvele ubuye uzondihlumza inhliziyo. Undihlumza inhliziyo emveni kwexesha elingaka. Jonga ke mfazi wabantu. Jonga mamqwam. Ndikhala lenye into ngoku ndixela yona. Sithathe ngokuba akhange uthethe kum. Akhange uthethe kwanto. Khona lo mntana xa ivale nto uzawuva njani? Bekunzima ngoku ukukwamkela ungunina wakhe. Kunzima. Xa iphinde eva mna bendinebhondi naye eve kuthiwa ngoku andingoyise ukhona omnye umuntu enye indoda ezawugqisela inguse. Ndicela ungaphinde ntombi yasemzini uyithethe le nto. Le nto iphakathi kwam nawe ngoku endiphelela kuthi sobabili. Okubalulekileyo kaloku tata yinyani. Naye umntana kufuneke yazile inyani. Ndizawuzama uthetha naye. Uthula uqaba lo mntana nguwona okwazi uthetha naye ngaphezu kwam. Lo mntwana nguwoza kwazi umxelela elisikizi. Ndabhonda naye umntana sengaphakathi kum. Akusoze kube nzima uba ndikwazi uthetha naye ngoku selapha ngaphandle. Hayi ifuna abazalwane.
xa seyinje ifuna abazalwane khona ecaweni ndiza kujonga kanjani ngoku bendisithi kuwe ndicela undixolele bendisenze uba umsindo wakho uzungcange kona kululanga enkonzweni ndizawujongwa kanjani lo mntana indlela asebenza ngayo enkonzweni uyaziwa kuba ngumntana wam ndingumfundisi wale nkonzo ndizawujongwa kanjani ngoku xa kuthiwa lo mntana umke nenye indoda iminyaka le yonke ndisisidenge ndiyamkhulisa sizicela ngoku iphelele aphinde siyithethe le nto and andiphinde ndiyamkele nangomso nanini laa mntwana ndizamfayithe ndizamlwela ubuthengo wam asehlukane hayi ngeke ndiyimele